Við setjum mat og matreiðslu í fókus í þættinum í dag og byrjum á að hitta unga konu frá Ólafsvík sem starfar sem kokkur á veitingastað Jamie Olivers á Englandi. Stjörnukokkin Jamie Oliver þarf vart að kynna. Sjónvarpsþættir hans eru orðnir heimsfrægir, hann hefur gefið út fjölda matreiðslubóka og rekur rúmlega 30 veitingastaði víðsvegar heiminn. Einn af fjölmörgum aðdáendum Jamies er Fanney Dóra Sigurjónsdóttir frá Ólafsvík en hún starfar nú á einum af hans veitingastöðum, Jamies Italian í Brighton og Bretlandi. Hans hugmyndafræði með mat og matagerð og hráefni bara höfðar mjög mikið til mín og er ótrúlega glöð að hafa verið tekin inn á þennan veitingastað því að það er ótrúlega mikið menntun sem fer fram á hráefninu og við vitum hverri vöru sem við fáum til dæmis frá Ítalíu, hvort sem það eru hráskinkundan okkar eða eitthvað sérstakt grænmeti, ostar eða whatever, sko. Það er bara, við fáum alla söguna, hver bóndin er sem er með þetta merki og hvernig þetta er framleitt og það er ótrúlega mikil menntun í því fyrir mig sem er ekki menntaður kokkur. Fanney Dóra menntaði félagsráðgjafi og starfaði sem slíkur á Akureyri í 7 ár, en árið 2012 fékk hún tækifæri til að vinna eitt sumar á veitingastaði í Noregi og eftir reynsluna þar var ekki aftur snúið í félagsráðgjöfina. Í Noregi dvaldi hún í 1,5 ár en flutti þaðan til Bretlands þegar henni bauðst vinna á veitingastaði Jamies í Brighton, en þar er ítalskur matur í hávegum hafður. Já, við erum sem sagt með matsel sem er eins fyrir alla Jamies Italian staðina. En svo höfum við ákveðið svigrúm til þess að vera með svona rétti dagsins og það er þá alltaf í anda Jamie eða hvernig hann vill vinna þar sem við erum að nota árstíðabundi hráefni og erum að nota fisk sem að, við erum í Brighton sem er sérst við sjóin hann að við erum að nota mikið af fisk og krabba og alls konar svona skelfisk sem er kannski ekki eins mikið notað í Manchester norðar. En það er bara ótrúlega spennandi að prófa sig áfram með það. Finnst þú að hafa lært mikið á dvölinni þarna? Alveg ótrúlega, mann lærir á hverjum einasta degi. Það er bara nýtt hráefni, ótrúlega ferskt og flott hráefni. Kryddjurtirnar þarna koma bara í heilu kössunum og sem maður hefur ekkert tækifæri til að vinna með eins og hérna á Íslandi. Það sem þetta er ofsalega dýrt hingað komið. Í sumar dvaldi Fanney Dóra á Íslandi og starfaði sem kokkur á Hótel Eddu á Stórutjörnum. En þar hittum við hann í vinnunni þegar sumarvertíðin var að klárast. Þetta er allt öðruvísi heldur en vinna mín úti en bara einhvern sem er mjög skemmtilegt. Gaman að vinna með íslensk hráefni. Hvað eru þið helst að bjóða upp á hérna? Og hverjir eru ykkar helstu kúnar? Við erum rosalega mikið með hópa af erlendu ferðamönnum sem eru þá að ferðast landið og gista á Hótel Eddu víðsvegar. Og meðal annars eru að bjóða upp á saltfisk frá Elvari á Hauganesi, glæsilega saltfisk, sem ég tvinna svona pínu ítölsku matarhefðina mína sem ég vinn við úti inni og er með svona ítalska tómasósu og svo er ég bara með klassikina, íslenska kjötsúpu og blokkfisk og hægjölda lambaskanka og þegar maður færi tækifæri til eld á Íslandi og búa til matseðileg sjálfur þá held ég að ég gat ekki annað en teki bara klassikina og reynda að gera það eins vel og ég get. Fanney Dóra segir að Jamie Oliver hafi lengi verið uppáhaldi hjá henni. Hún hafði fylgst með matreiðsluþáttunum hans og lesi bækurnar hans, löngu áður en hún fór að vinna á veitingastaðnum hans. En hefur hún þó ekki hitt á hann úti? Já, hann fer nú eitthvað á milli, sko, hann á svo rosalega marga veitingastaði. Hann kemst nú að gefa að fara alla. En lærimeistari hans ítalskri matagerð, hann Gennaro Contaldo, sem er svakalega fær og sniðið kokkur. Hann fer svona meira á milli og er að hvetja okkur sem að vinnum á þessum veitingastöðum, svona til að hugsa öðru við þessu mat og nýta alla afganga og svoleiðis svona allt í anda Jamie. En þú hefur sem sagt ekki hitt Jamie þarna úti en þú hefur sem sagt áður hitt hann? Já, mörg ár síðan hitti ég hann í Reykjavík þannig að frægu heimsóknina þegar hann kom til Íslands og var að kokka á Vatnajökli, minni mig. Þá hitti ég hann á bar í Reykjavík og spjallaði þess við hann mat. Hann var ekki hrifinn af brennivíni, fannst slátur áhugavert. En annars var þetta bara svona matakerð og hvað hann hefði verið elda. Sástu þá fyrir þér að þú myndir enda á veitingastað hjá honum? Nei, alls ekki, sko. Þó þetta hafi alltaf verið draumur, þá ekki sén, sko.
Í vetur mun Fanny áfram starfa á Jamie's Italian í Brighton, en að öðru leyti framtíðin óráðin. Maður veit aldrei. Á meðan að manni líður vel í því sem maður að gera, þá held ég að maður haldi því áfram. Og þetta bara á rosalega vel við mig núna. Þessi vinnutími á vel við mig, ég ekki komið börn eða mann eða neina fjölskyldu sem ég þarf að vera heima hjá, þannig að ég get svona haldið helga mig starfinu. Hvað verður, veit ég ekki, sko. Draumur náttúrulega einhver svona lítinn sætan veitingastað og vera með bara nokkur borð og svona svolítið kósi. En hvort það vera á Íslandi eða einhverstaðar annar staðar, ég veit það ekki. Það bara bíða og sjá og það kom alltaf einhver tækifæri. Þá hittum við ungan norlenskan matreislumann sem ötull við útgáfu matreislubóka. Þrátt fyrir að vera aðeins 23 ára gamall og tiltölulega nýr í faginu hefur norlenski matreislumaðurinn Sigurbjörn Benediktsson skuldbundið sig til þess að skrifa tvær matreislubækur á ári eða samtals 12 bækur á 5 árum. Fyrstu tvær bækurnar í matreislubókaseríu hans Cook Your Ideas kom út á dögunum og eru bækurnar nú þegar farnar að rokseljast á heimasíðum á borðið Amazon. Þetta er svona ákveðin hugmyndafræði á bakvið þetta. Það eru mjög einfaldar. Og það að íta undir að fólk svona búi til sitt eigið frekar en að þú veist, vera svolítið svona frumleg og pröfa okkur nýtt og dreifa svolítið huganum. Já, hver er sérstæði rauninni þinna bóka miða við kannski aðra bækur sem eru á markanum? Það nú aðalega bara hvernig uppsett. Það bara, hún mjög, þetta mjög auðlesanlegt og þetta ekki, sem sagt, þetta ekki einhver svona, þetta ekkert kennsluefni eða eitthvað fræðirit eða eitthvað svoleiðis, sko. Þetta bara, þetta mjög auðlesanlegt og hún hefur bara þennan tilgang að fólk eiga sem sagt, íta undir það hjá sjálfum sér raun og veru að fara veist, efla það hjá á sínu heimili að láta þetta að pröfa eitthvað nýtt í sinni fjölskyldu og kannski búa til sín svona enga brögð í raun og veru sem að finnast bara þar kannski. Þemað hérna í fyrstu tveim, það hérna í fyrstu, þá ég bara með meginatriði á diskinn. Það kjötið og fiskurinn og bara flóran af því. Og svo seinni bókin hérna, það meðlætabók meiri og einblýni aðalega á ávöxt og grænmeti. Sigurbjörn lauk matreislunámi árið 2012 eftir að hafa verið á samningi hjá Hótel Kea. Þaðan lá leiðin á Röpp 23 í Reykjavík og nú starfar hann á steikhúsinu við Tryggvagötu. Hann segir að hugmyndin að bókarskrifunum hafi kviknað þegar hann fór að slá uppskriftirna sínar inn í tölvu til þess að halda betur utanum þær, en þá átti hann sig á því að hann var með efni í bók í höndunum. Og Sigurbjörn hugsar stórt. Markkópurinn allur heimurinn og því eru bækurnar á ensku og eru ekki gefnar út á Íslandi. Ég svona var búin að vera að fylgjast með eitthvað hérna á Íslandi og ég svona fór að skoða líka hvað er til út til landsteinuna og fann þar nokkra aðila sem að ég sendi þeim þessa hugmynd og þeir höfðu allir sambandi um mig, allir fjórir sem ég hefði sambandi. Þeir voru allir til í þetta og það var misjan hvort að þeir vildu kaupa og eiga hugmyndina eða hvort að ég fekk að eiga höfundaréttin og ég valdi bara þann sem að gaf mér besta samningin. Sigurbjörn segist vera hrifin af öllum mat og á hann áhugan ekki langt að sækja. Foreldrar hans reka veislu eldhús í tengslum við ferðaþjónustu á æskuheimilinu Ártúni í Grýtubakkahreppi. Yngri bróðir hans hefur lokið grunnámi í faginu og sá eldri starfar sem matreislumaður á veitingastaðnum Kontornum á Grenivík. En hvers vegna svona mikill matreislu áhugi í ættinni? Eiginlega get ekki svarað því. Okkur finnst aðalega gott að borða, veit ég bara. Það er aðalega það. En hvað, hvers stefnir? Þú ert sem sagt að kokka þarna í Reykjavík á steikhúsinu. Það er svona, næstu mánir þá er ég svona sjá hvað gerist í þessu. Verða bara að vinna með því. Þetta er svona, það er ekki mikið sem ég geri á meðan. Ef einhver sala að fara á stað og ég ger ekkert mikið hjá meðan, nema bara að fylgjast með. Og svo í framtíðinni þá ætlum ég að fara að kíkja, þú veist, fara að reyna að finna með meiri reynslu og sjá okkar nýtt út í heimi. Næst fáum við holl og góð sparnaðarráð frá Kristínu Aðalsteinsdóttur en að þessu sinni kennir hún okkur að baka brauð. Við höldum áfram og nú er það brauðið, Kristín. Ertu með einhverja leyni uppskrift í því?
Nei, nei, ekki kannski leynu uppskrift, en mér finnst ég þáldið góð að baka brauð. Já, já. og ég bakaði þessi brauð í gær til þess að leiða þeir að sjá þau og þau eru, þetta eru eiginlega uppáhalds brauði mín og það smá leyndarmál við þau sem ég ætla að opinbera. Já, takk fyrir. En hins vegar þá borðum við aðalega súrdeigsbrauð, en það svo, svona svolítið flókið ferli, en þó hægt að fara eftir uppskriftum, en þau eru alveg dásamleg, sko. Þau eru bestu brauðin. En þetta brauð hérna eftir uppskrift úr sænskri bók sem ég á, og leyndardómurinn að baki þessum brauðbakstri sá að kornið sem fer í brauðin það lagt í bleiti áður en að baka þeir í minnst 3 tíma en ég læti það oftast að sko líki bleiti alveg í sólarhring Þannig að þarna kemur fyrirhyggjan aftur Já Maður þarf að hugsa svolítið Já, já En sko, það eru mjög margir sem tala það að þessi svo mikil vinna að baka brauð og mér langar aðeins að nefna eða kom inn á það að það er bara miskilningur. En hins vegar, þegar maður baka brauð, þá þarf maður að vera heima hjá sér. Svona nokkurn veginn, en maður getur alveg skroppið í burtu inn á milli. Hvað tekur langan tíma? Sko, ef þú leggur venjulegt brauðdeig, eða leggur í venjulegt brauðdeig, þá það svona hálftíma til klukkutíma að lyfta sér. Þá mótaru það, og þegar það þú er búin að móta það, þá þarf það að lyfta sér í hálftíma og svo bakast það í hálftíma. En alltaf á milli getur gert allt milli heimis og jarðar. En hvað setur í það? Í þessu brauði er í fyrsta lagi rúnmjöl. Og nú ætla ég að, sko, það er hérna, það er, þetta er í 4 brauð. Er 4 desilítrar af hérna, Grófur rúmjöli og mér finnst þetta norska betra en þetta íslenska, það aðeins grófara. Og svo hérna kím og það eru 2 desilítrar. Og svo hérna hörfræ, aftur 2 desilítrar. Og svo sólblómafræ og maður getur svo sem sett 2 eða ég sett aðeins meira, ég sett svona 3. Og þetta hræri ég saman og set sjóðandi heitt, 1 lítur af sjóðandi heittu vatni. Já. Meira ætla ég geti segja þetta. Sem sagt, og þetta stendur og bólgnar út og verður fínt. Í einhverja 3 til 10 tíma. Já. Já. Gerist eitthvað? Ég set líka salt. Já. Á þessu stigi. Já. Set líka 2 teskeiðar salti. Og þetta sjóðandi heita vatn. Já. Svo stendur þetta í 3 tíma eða lengur. Og þegar að það er sá tími liðin, þá setturðu cirka 1 kíló af hveiti og ger og hnoðar brauð. Og þú ert að tala bara svo því sér til haga haldi ekki lyftuduft, heldur ger. Nei, já. Já, bara svo allir. Já, ég baka bara þannig brauð. Já. En í súrdeigsbrauðunum, þar eiginlega ekkert ger. Nei. Af því að þau sjáum sér sjálf. Og það of flókið að fara að tala þau hér. En það bara hvítt hveiti samt og líta og hérna gerið. Já. Og vatn. Hvað mikið af vatni sem er í þessu? 1 lítur af sjóðandi heitu vatni, já, sko. Já. Jú, og svo setur maður aðeins vatn þegar maður í setjaskipti, svona 2 desilítra eitthvað svo leiðis. Og úr þessari blöndu færði 4 brauð. Fyndu hvað þau eru þung. Já. Og þú sér að þetta er mikill matur. Já. En svaklega mjúk. Já, og þau geymast mjög vel og það er að því að, held ég, að sem sagt að kornið búið að... Að fá að vera í vatni. Já, kornið hefur legið bleiti og orðið mjúkt líka. Já. En svo set ég líka hérna gjarnan fjallagrös í þessa blöndu, bara örlítið eða svona sletta, en þá... leggi það í bleiti líka með. Já. Til þess að fá steinefnin sem eru í fjallagrösunum.
Og svo setur þú yfir þetta sesamfræ eða hvað ofan á? Já, egg og sesamfræ. Já, og hvað bakar maður þetta lengi? Maður bakar þessi brauð í 15 mínútur á 250 gráðum og síðan í 25 mínútur á 150 gráðum. Já, já. Þetta snild. Þá höfum við fengið góða brauð uppskrift, en bakar eitthvað fleira, Kristín? Ég baka fyrst og fremst matarbrauð. Ég baka nánast aldrei setarkökur, en það eitt sem ég baka reyndar, bæði til þess að drýja grænmeti og ávexti og það ég baka hérna, hvað heitir það, smjördeig. Já. Og það gerir ég þannig að ég set 230 grömm, takk þetta því, nákvæmlega. Ekki 250, 230. Nei, og svona 80 grömm af smjöri og ískalt vatn. Mm-hmm. Og hræri þetta saman í matvinnslu vel. Mm-hmm. Og nú er bökutegi tilbúið. Já, það svona lunga mjúkt. Já, en núna legg ég þetta í skáp í svona klukkutíma og fletta síðan út, setja í form, til dæmis svona form. Já, ekta pæform. Já, og fyllum með bláberjum og svolítum sykri og þá komin dásanlegu deser. Ég get líka sett hrært saman egg og grænmeti sem ég aðeins mýkt í á pönnu. Já. Og hvað sem er, þetta er svona eins og bökurnar á bláa könni sem eru þar alltaf. Mm-hmm. Og þetta náttúrulega ósala fljótlegt. Já. Og bara fínn matur. Fínn eftir.